We continue the tone exercise in this video. I copied a passage from Wikipedia. It is a part of an article introducing Hong Kong. I will not explain the meaning of it and just use it for the listening exercise. I cut the paragraph into two parts. You can listen the sound clip and fill the tone number in the blank. After playing one time, it will be repeated at a lower speed. The answer of each part follows the each exercise. 香港是中华人民共和国两个特别行政区之一，位于南海北岸以及珠江口东侧，北接广东省深圳市，西隔珠江与澳门及广东省珠海市相望，其余两面与南海邻接。The 香港是中华人民共和国两个特别行政区之一，位于南海北岸，以及珠江口东侧，北接广东省深圳市，西隔珠江与澳门及广东省珠海市相望，其余两面与南海邻接。 香港是中华人民共和国两个特别行政区之一，位于南海北岸，以及珠江口东侧，北接广东省深圳市，西隔珠江与澳门及广东省珠海市相望，其余两面与南海邻接。 全境由香港岛、九龙、新界等三大区域组成，其中香港岛是全港的发展核心。地理环境上则由九龙半岛等大陆土地以及二百六十三个岛聚构成，人口约七百三十七万人。The 全境由香港岛、九龙、新界等三大区域组成，其中香港岛是全港的发展核心。地理环境上，则由九龙半岛等大陆土地以及二百六十三个岛聚构成，人口约七百三十七万人。 全境由香港岛、九龙、新界等三大区域组成，其中香港岛是全港的发展核心。地理环境上，则由九龙半岛等大陆土地以及二百六十三个岛聚构成，人口约七百三十七万人。 Don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel. Thank you. See you next time.